toucher sans réagir. Donc vous voyez, vous avez certaines étapes où vous avez des maîtres qui sont encore obligés de rester à côté de leur chien parce que le chien n'accepte pas encore. Voilà, ça a marché. Avec le jeune chien, l'éducateur passe derrière le chien au début et petit à petit, il va passer par au-dessus. Retournez à vos chiens. Il ne faut pas bouger. Reste, pas bouger.